Chescj a son cu la lôr riunde i capos-famee che a son partîts cun me di Babilonie, sot il ream dal re Artaserse. Dai fîs di Pincas, Gherson. Dai fîs di Itamar, Denêl. Dai fîs di David, Catus, fi di Secanie. Dai fîs di Paros, Zacarie. Cun lui a forin notâts 150 mascjos. Dai fîs di Pacat Moab, Elioenai, fi di Zerachie, e cun lui 200 mascjos. Dai fîs di Zatù, Secanie, fi di Jacasiel, e cun lui 300 mascjos. Dai fîs di Adin, Ebed, fi di Gjonate, e cun lui 50 mascjos. Dai fîs di Elam, Isaie, fi di Atalie, e cun lui 70 mascjos. Dai fîs di Sefatie, Zebadie, fi di Michiel, e cun lui 80 mascjos. Dai fîs di Joab, Obadie, fi di Jechiel, e cun lui 218 mascjos. Dai fîs di Bani, Selomit, fi di Josifie, e cun lui 160 mascjos. Dai fîs di Bebai, Zacarie, fi di Bebai, e cun lui 28 mascjos. Dai fîs di Asgad, Giuan, fi di Acatan, e cun lui 110 mascjos. Dai fîs di Adonicam i ultins, chescj a son i lôr nons: Elifelet, Jeiel e Semaie, e cun lôr 60 mascjos. Dai fîs di Bigvai, Utai, fi di Zacur, e cun lui 70 mascjos. Jo ju ai dâts dongje ador dal riul che al scor viers di Aave. Li o vin stât campâts par trê dîs. O ai fate une cernite jenfri il popul e i predis, e no ai cjatât nissun levît. Alore o ai mandât a clamâ i sorestants Eliezer, Ariel, Semaie, Elnatan, Jarib, Natan, Zacarie, Mesulam e i mestris Joarib e Elnatan. E ur ai dât ordin di lâ di Ido, sorestant tal borc di Casifia. E ur ai metût in bocje lis peraulis di dîsi a Ido e ai siei fradis oblâts tal borc di Casifia: Ven a stâi di mandânus fameis pal templi dal nestri Diu. Stant che la man misericordiose dal nestri Diu e je parsore di nô, nus à mandât un om di sintiment dai fîs di Macli, fi di Levi, fi di Israel, tant a dî Serebie, cui siei fîs e fradis, in 18 di lôr. In plui Casabia e cun lui Isaie dai fîs di Merari, so fradi e i lôr fîs, in 20 di lôr. Dai oblâts che David e i princips ju vevin metûts a servizi dai levîts, a forin segnâts par non 220 oblâts. Li, ador de roe di Aave, ju ai fats zunâ par sbassâsi denant dal nestri Diu e par domandâi un bon viaç par nô, pai nestris fruts e par dut ce che o vevin. Di fat, mi pareve une robe domandâi al re soldâts e cjavalîrs par che nus passin di cualchi probabil nemì vie pal viaç. Che anzit i vevin dit al re: La man dal nestri Diu e je sun chei che lu cirin pal lôr ben, cu la cuâl che la sô potence e la sô rabie a son su chei che lu butin di bande. E cussì o vin zunât e domandât a Diu cheste gracie, e lui nus à dade une man. Alore o ai sielzût 12 fra i sorestants dai predis, Serebie e Casabia e 10 dai lôr fradis cun lôr. Ur ai pesât l'arint, l'aur e il furniment, va dî l'ufierte pal templi dal nestri Diu fate dal re, dai siei conseîrs, dai siei princips e di ducj i fîs di Israel che a erin sistemâts ventilà. O ai pesât duncje e metût tes lôr mans arint, 650 talents, furniment d'arint 100, che a pesavin 100 talents, aur 100 talents. In plui, copis d'aur 20 di 1000 dariis, vâs di bronz preseât e lusint doi, che a valevin tant che l'aur. Ur ai dit: O sês consacrâts al Signôr, chest furniment al è une robe sacrâl. L'arint e l'aur a son une ufierte libere al Signôr, Diu dai nestris vons. Tignîtju di voli e di cont, fintremai che no podarês pesâju denant dai sorestants, dai predis, dai levîts e dai caposfamee di Israel a Gjerusalem, tes stanziis dal templi. Alore i predis e i levîts a cjaparin in consegne dut il grum dal aur e dal arint e dai vâs, par puartâju a Gjerusalem tal templi dal nestri Diu. Al 12 dal prin mês o sin partîts de roe di Aave par lâ a Gjerusalem, e la man dal nestri Diu e jere parsore di nô. Lui nus à liberâts dai assalts dai nemîs e dai brigants vie pal viaç. O sin rivâts a Gjerusalem e par trê dîs o vin tirât il flât. La cuarte dì e àn pesât l'arint e l'aur e il furniment te cjase dal nestri Diu, tes mans dal predi Merimot, fi di Urie, che al veve dongje di se Eleazar, fi di Pincas, e i levîts Josabad, fi di Gjesuè, e Noadie, fi di Binui. Al jere dut seont il numar e il pês, e si à metût par scrit il pês di dute la robe. In chê volte, chei che a tornavin dal esili, va dî depuartâts, a volerin ofrî olocaust al Diu di Israel. Taurs, 12 par dut Israel, rocs, 96, agnei, 77, becs pe espiazion, 12, dut a mût di olocaust in onôr dal Signôr. Ai satrapos dal re e al governadôr des tieris di là dal flum, che a son vignûts a dâi une man al popul e al templi, ur àn consegnât i befei dal re.